Sesuai judul, hari ini aku akan rakit keyboard bertemakan Zero Two. Langsung aja kita rakit keyboardnya. Untuk base keyboardnya, aku menggunakan TM680 dengan warna pink. Aku memilih kit ini karena di range harga 1 jutaan sudah ada fitur knob, RGB backlight, side RGB serta hot swap 5 pin walau masih north facing. Alasan lainnya jelas karena warnanya cocok dengan tema yang akan aku build saat ini. Oh ya, kitnya ini bare bones, jadi kalian gak dapat switch ataupun keycaps di paket pembeliannya. Untuk mod pada kitnya, aku hanya melakukan mod simple seperti Tempest mode, yaitu memasang tab pada bawah PCB. Aku menggunakan 2 layer tab mode, serta mengisi ruang kosong pada case-nya menggunakan PE foam sheet dan EVA foam yang aku bentuk menyesuaikan ruang di case-nya. Untungnya, TM680 sudah memberikan platform pada paket pembeliannya, jadi aku tidak perlu mengcustom lagi. Stabilizer yang aku gunakan adalah MKID X Lumia Pink Love. Stabilizernya cuma aku loop saja karena stemnya sudah pre-clip dan tanpa di hold mode pun sudah tidak rattle. Untuk switchnya aku menggunakan KTT Strawberry. Aku memilih switch ini karena aku rasa warna pinknya akan cocok dengan temanya. Tapi karena aku hanya memiliki 45 switch KTT Strawberry, sisanya akan aku ganti dengan Aqua Rose Red supaya warna switchnya pink dan merah sesuai dengan tema Zero Two. Semua switchnya sudah aku loop untuk memaksimalkan performa keyboardnya. Spring di KTT Strawberry-nya juga aku ganti dengan MKID Purple Spring 63,5 gram karena menurutku spring di KTT Strawberry ini terlalu ringan. Terakhir, keycaps-nya. Aku memilih Yonkyu Darling atau bisa dibilang GMK Darling Clone. Aku memilih Yonkyu karena bahannya yang PBT serta harganya murah. Aku juga memasang artisan pada S-Keep supaya keyboardnya makin cakep. Untuk sentuhan terakhir, aku juga membeli custom coil cable dengan warna yang senada dengan keyboardnya. Dan ini dia TM680 Zero Two Edition. Oke, itu aja dari aku. Jika kalian punya pertanyaan atau kritik dan saran bisa kalian tinggalkan di kolom komentar. Aku Fainila, terima kasih.